kitai ok aaa baka ke depan aku tu iya nya mee mami habanero kimchi ok aku pun enda nemu enda kala ngasai mee tu iya pedas ke enda aku pun enda nemu and aaa aku ke cabar diri empu lah sehari tu aku ke cabar aku empu aaa laban aku enda nemu iya pedas baka ni aaa sebedau nya kitai ngerebus iya dulu lah agi kitai nyambung video baru. Hai semua aaa. Baru temu pemuka berita. Ha. Iya bisi empu garis deh. Enda peda laban kelu chelum deh pemuka pun enda peda garisan enda peda. And uh, dia buka. Okay, kita engkah perencah lo. Iya bisi daun bawang, cili. Paling mayuh ditu daun bawang. Okay. And ditu aku ka uhh ditu tu lah bahan utama iya perencah iya ke mamat sos iya iya nya sos habanero. Okay uhh kita buka iya ni empu okay. Kita meda. Okay. Bau bau iya pedas, pedas amat bau ah. Aku meli mi tu siti uh, siti cup, one cup ber 7-Eleven harga iya RM4 lebih lah. Okay. Udah nya uh, kita gira-girau lah, gira-girau. Aku pun nemu iya pedas kena laban aku enda kena makai mi tu first time makai mi tu jadi aku kena cuba. Lalu aku meda orang mayuh mukbang ba YouTube makai mi tu. Jadi aku cabar diri empu lah. Bisi aku orang ulih makai tiga tiga cup lima cup tapi aku ngail ngaga ke nya takut bah. Mungkin enda manah untuk kesihatan lah kan kitai. Nya simple aja lah, simple aja asal video kitai bisi kualiti semua. Anang lah cabar diri empu ke utai enda sihat lah kan. Enggau enti tu pedas laban ku takut semua pedas semua. And aku bisi ai uhh ari jenama aku bisi ai house boom. Okay tau beli ku ba New World Mart ba Park City Mall. Harga lebih kurang RM3.5 aja. Eh tu jenama lemon. Cukup asam. Aku udah ngirup setengah. Kemarin aku meli ya jadi aku simpan tu sehari tu enggau video sehari tu jadi aku simpan tu kali tu lah. Okey, strawberry eh lemon enggau tu aja iya nya strawberry aku udah ngirup pun mega setengah mega kemarin enggau aku simpan untuk legi lah. Tapi ku enda ngirup strawberry nya laban ukai favourite ku mat enda nentu masam aku suka utai ke masam jadi ku akan milih tu lah legi. Okay. Okay semua ditu kitai start ngasai mih tu. Enda bahasa ati. Ku pun dah enda. Mih tu bau cili. Ini nyamai kita migai kitu. Dah. nyoba agi sekali. Bedau bulih entu, bedau entu bulih pedas nya. Okey semua ya, ya bisi bau kimchi mimit lah. Bagi ku nak tentu pedas mat, nentu pedas. Ku kan cuba lah, ku kan ingat rasa pedas sebelum ini. Mungkin ku memerlukan tiga sekali lagi. Iya empu bau kimchi amat amat kuat iya bau kimchi amat kuat bau iya. Makin lama makin pedah. Aku harus tahan di lempuh dengan roh air. Nah. Dia pun sos pedah. Mimit dami kitai tinggal. Memula tadi pedas tapi ditu. Pedas ada datai. Okay. Mi kimchi. Mi kimchi udah habis. Udah. Okay semua. Kita nguji ai house boom. Ngena saya masam lebuh anda makai tu bedah ngena saya masam mulut. Asai ku tu lebih pedas agi ari mi pedas gila dua kali lipat. Iya pedas ba atas mulut. Ba luar enda tapi iya pedas ba dalam. Agi pedas. Aku udah ngirup ai dulu. Kita teruskan video lagi. Aku udah ngirup ai. Tang agi pedas meh. Uh, aku ngarap kita uh, cuba ke cuba makai mi tu okay, cuba cuba beli ba 7-Eleven. Um, jadi ni cawangan 7-Eleven uh, bisa jual tu lah bagi uh, saya ku lah bisa jual tu lagi. And um, lah untuk video kita kali tu uh, tu next video aku mungkin akan agak um, mukbang makan mi mi sama tapi ya spicy chicken ke warna pink pun mungkin aku akan agak untuk next video uh, uh, sorry untuk berjakuk. Ah untuk kita ketemu ah yang empu pedas enda lah pedas mat tang ah dalam lebih kurang lima hingga tujuh minit aja pedas iya. Ah iya enda pedas be luar mulut tang iya pedas be dalam mulut and ah sapa kita ke meli mi tu sapa ke nguji makai tu ulih lah meli be cawangan eh dini dini cawangan seven eleven ke semak anu kita diau and harga iya padah ku tadi adalah beharga empat ringgit setengah aja and enggau Ai house boom, ai house boom udah biah irup aku and harga tu adalah 3.5 aja iya ulih bisi asai ku jual ba seven eleven enti enda kita ulih ngiga ba supermarket ke semak endur kita and iya mayuh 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 macam perisa tapi ku milih lemon aku laban favourite ku kesuka kesukaan ku iya nya lemon and iya mah semua perisa iya asai ku semua masam masam semua. And uh, nya aja lah untuk video kitai kali tu. Terima kasih dah meda video aku tu and arap kita sampai support aku. Anda nak ingat subscribe, anda nak nanang nak ingat like, anda nak ingat share video aku tu ngambi aku ulih ngaga video ke manah agi untuk hari dudi hari ila. And nya aja lah hari aku. Thank you for watching.